CNRT nunka politiza funsaun públiku, tanba CNRT iha nia prinsípiu ne'ebé servisu justu no onestu tuir ninia legalidade. Deputadu bankada PD António da Conceição Kalohan hato'o asuntu ne'e iha plenária tersa-feira semana ne'e iha Parlamentu Nasionál. Deputadu Kalohan husu ba bankada governu atu labele politiza no partidariza demais Komisaun Funsaun Públiku, tenke presiza valoriza. Papél ida hanesan portavós ami hotu-hotu ninian atu pasa informasaun ida-ne'e. I ha'u husu ba señór ministru, señór, ha'u atu promove tan telefone. Señór vise-ministru atu pasa mensajen polítika ida-ne'e. Hodi husu ba ita-nia membru governu sira. Keta partidariza demais funsaun públika. To'o haluhan, ita kuandu lee iha Facebook, ita sente ha'u hanesan bankada do governu mós moe fali. Haluhan hodi ezonera tan ita-nia ema rasik mós iha. Ha'u la defende ita ezonera ita-nia. Enkuantu deputada Virginia Anabelo dehan, prinsípiu gosta politiza situasaun ne'e dezde uluk kedan i partidu CNRT nunka politiza sasán no funsionamentu prinsípiu partidu ne'e sai nu'udar natureza prinsipál ida. Nunka gosta halo politizasaun iha funsaun públika. Ne'e ha'u kedas ami nunka gosta halo. Maibé, uluk kedas ami sempre hatete katak labele politiza funsaun públika. Ha'u espera, ha'u hakarak rona husi deputadu balu katak atu defende katak saida mak governu anteriór halo ba iha CNRT. Hodi hasai ema ho méritu mós hasai hotu. Hodi hasai uluk ita ko'alia iha tempu ne'ebá. Para ita fó hanoin ba naran. Maibé, agora ita foin ko'alia, ita espera katak ita sei bele hadi'a. Ha'u mós hakarak atu chamada de atensaun ba iha Komisaun Funsaun Públika para nia tenke hela iha situasaun ne'e neutru. Nia labele tama ba halo politizasaun iha funsaun públika. Se nia komesa tama ona, situasaun sei mai hanesan agora. Entretantu, deputadu Natalino dos Santos afirma, CNRT la partidariza funsaun públiku, tanba CNRT iha nia komprometidu maka hamutuk hodi hanoin asegura funsionamentu funsaun públiku tuir regra ne'ebé iha. Lakohi partidariza funsaun públika. Maibé CNRT komprometidu mai ita hotu hamutuk fó hanoin oinsá atu bele asegura funsionamentu funsaun públika nian tuir regras ne'ebé iha. Kintu, ha'u hakarak foti kestaun. Reportajen Cardenho Alves, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.